Воркутаса аэропортын помасисны дзоньталан уджъяс, лэбавны заводитісны нин. Казьтыштам, аэропорт кад кежлӧ сиптылісны сы вӧсна, мый лэбзян туй визьыс вӧлі жугласьӧма. Анастасия Тюрниналы кыв. Дзоньтасьӧм сигӧртісны, самолётъяс лэдзисны. Юнь 21-ӧд лунсянь Полярнӧй кытш сайса сынӧда гавань примитӧ Сыктывкар — Воркута и Москва — Воркута рейсъяс. Мы планировали ремонт полосы осуществлять по 4 дня в неделю со 2 мая по 2 июня. Ми мӧвпалім дзоньтасьны вежоннас нёль лунӧн, май 2 лунсянь юнь 2 лунӧдз. Но поводдя тадзи вӧчны эз лэдз, ковмис вештыны ремонт. Май 25-ӧд лунӧ ми нуӧдім туялӧм, петіс став шыбӧль, ковмис тупкыны. Май 27-ӧд лунӧ заводитім дзоньтасьны. Выполнять полёты было уже как бы категорически запрещено. Лэбавны эз нин позь, ӧні ставыс вӧчӧма. Колӧ сӧмын кисьтавны вурысъяс, мавтны визьяс. Воркутаса аэропортлысь пуксян кыпӧдчанін артмис дзоньтавны Воркутауголькӧд ӧтвыв. Уджъяс нуӧдіс туйяслӧн Воркутаса управление. Казьтыштам, 2023-ӧд вося декабрын республикаса юралысь Владимир Уйба, «АЭОН» корпорация восьтысь Роман Троценко да Коми авиатрансӧн веськӧдлысь Юрий Скрипин кырымалісны сёрнитчӧм, мый серти Воркутауголь вичмӧдас аэропорт выльмӧдӧм вылӧ 150 миллион шайт. Полностью ремонт дорожной фрезы вырезали. Там 47 карт разной площади. Туй фреза отсӧгӧн вундісны 47 карта. Ставнас матӧ 5000 квадрата метра. Сэсся весалісны найӧс, кисьтісны битум, пуктісны 759 тонна асфальт. Вӧлі кӧдзыд, битум кынмис. Сэсся нӧшта ӧти сьӧкыдлун вӧлі: машинаяслы пыр ковмис мунны КПП пыр. Найӧс видзӧдалісны, водительяслы тайӧ эз воы сьӧлӧм вылас. Удитім ставсӧ и весиг водзынджык эштӧдім. Июль-августын Воркутаса туй управление босьтчас дзоньтавны аэропортлысь перрон. Выльмӧдасны матӧ 6000 квадрата метра. Анастасия Тюрина, Павел Парватов, «Юрган» телеканал, Воркута.